Mi ćemo dobrodošlicu poželjeti našim narednim gostima, to su predstavnici univerziteta, odnosno sveučilišta u Travniku, Vitez, profesor Lazar Oljić i evo upravo svršeni student Damir Teli-Bećirović, još je ostalo u julu, je li tako, diplomski da se odbrani. Unaprijed čestitam, siguran sam da će biti dobro. Kakav je bio to student, profesore? Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Damir je bio izvanredan student, uočljiv je bio od prvog momenta. I kad smo se razmišljali ko bi došao u ovu emisiju, onda prvo na koga smo pomislili, ne samo ja i moje kolege i ostali dekani i rektor univerziteta, Damir na prvo mjesto, zato što je pričljiv, razgovorljiv, prijazan i tako dalje, tako da je on dobio sve apetite od kolega u Travniku. Dobro, da bude na gostove emisije. Nemate sad šta više reći, ali na ovo sve. A apsolvirali ste znanje. Evo, jutros ćemo govoriti, znači već smo predstavili, ja ću podsjetiti naše gledatelje, univerzitet, odnosno sveučilište u Travniku, Vitez, ali prvo da razjasnimo Vitez. Vitez. Zašto baš Vitez? Zašto univerzitet ima naziv Vitez? Amblem sveučilišta univerziteta je vitez na konju, koji u jednoj ruci drži otvorenu knjigu, a u drugoj ruci drži umjesto mača i umjesto koplja drži pero za pisanje. Tako da je to vrlo simbolično prikazano šta u stvari predstavlja. Branimo se znanjem, znači studenti se brane znanjem i napadaju pisanjem, perom. Baš simbolično. Predstavili smo univerzitet, jedan njegov dio do sada. Danas ćemo govoriti o Fakultetu za poslovnu informatiku koji ima 3 smjera. Tačno. Vi ste, Damire, završili jedan od tih smjerova, je li tako? Da, tačno. Šta ste vi završili? Ja sam završio poslovnu informatiku kao jedan smjer unutar tog univerziteta. Znači imamo 3 smjera, imamo smjer moj poslovna informatika, informacione tehnologije i nastavnička informatika. Znači ta 3 smjera su kao primarni smjerovi unutar tog univerziteta, poslovna informatika. Dobro, profesore, vi ste predavali, evo, moram kazati našim gledateljima, širom svijeta, od, kako ste mi rekli, od sjevera do juga ove planete koju mi od milja zovemo, jeli, plavi planet ili Zemlja, skraćeno. Sada ste se fokusirali na studente na univerzitetu u Travniku ili sveučilištu u Travniku, predajete 5 predmeta. Približite nam malo ovaj fakultet o kojem danas govorimo, za sve one koji bi upravo željeli upisati jedan od ova 3 smjera, možda baš na univerzitetu Travniku. Pa moram da kažem da je univerzitet ili sveučilište u Travniku, pa ovaj fakultet za poslovnu informatiku koji ima ta 3 smjera, rijedak u Bosni i Hercegovini. Prvo, zato što je informatika, računarstvo, informaciono-komunikacione tehnologije su u žiži interesovanja zbog toga što je to trenutno, da kažem, in tehnologija. Znači, baviti se informatikom, računarstvom i informaciono-komunikacijonim tehnologijama uopšte je vrh današnjih potreba društva. Mi se još uvijek nalazimo u informacijskom društvu, znate, dok je ostali svijet već prešao u društvo znanja. Informacijski svijet, odnosno informacijsko društvo je ono u kojem se većina stanovnika bavi sa, radi na ili proizvodi informacije i znanje. Informacija je znanje. Informacija je medij za prenošenje znanja. Sad, Sjedinjene Američke Države su već, tamo sam predavao 98. 99. 2000. One su u tom informacijskom društvu davno bile. 1996. 70% stanovništva se bavilo informacijama, radilo sa informacijama, proizvodilo informacije, informaciono-komunikacione tehnologije i koristilo naravno informacione tehnologije i tako dalje. Mi smo bili blizu tom društvu 1990. godine, da vam kažem. Bili smo blizu jednom nogom, ja to studentima kažem, međutim šta se desilo? Desilo se, mi smo sada iskopčani, jedno vrijeme smo bili iskopčani i ovo je sad trenutak, kao Univerzitet sveučilište u Travniku, Vitez je unazad 4 godine intenzivno obavlja nastavu na 5 fakulteta. Ovaj fakultet poslovne informatike ima ta 3 smjera i svake godine broj studenata raste rapidno. Počeli smo sa nekih 90 studenata prve godine, onda je na 120, pa na 160, pa ne znam sad 180 i tako, znači vrlo,
Ali ono što je važno za ovaj fakultet i oni koji završe taj fakultet i tu struku da dobiju bachelor struke, pa bachelor specijalista, pa imamo i doktorski studij, masterski studij, što je izvjesnije zapošljavanje. Upravo to hoću da pitam, kakve su perspektive nakon završetka? Pa imate studenta koji su završavaju, a već su zaposleni, a neki koji su u fazi zapošljavanja intenzivno dobivaju poslove. Ja moram reći da smjer, recimo nastavnički smjer, mi smo zaostali u pogledu primjene informatike i telekomunikacionih i informacionih tehnologija i potrebni su nam edukatori. I u osnovnoj školi, i u srednjim školama, i na fakultetima. Takih nedostaje, ogromno nedostaje. Drugo, na svim smjerovima izučava se predmet e-government, odnosno elektronska uprava. Bosna i Hercegovina donijela odluku da se izvrši reforma javne uprave kompletna. I 2007. godine većina općina trebala je da pređe na elektronsku upravu, to znači primjena informaciono-komunikacionih tehnologija u poslovima javne i lokalne samouprave. Znate. Sad, na tim poslovima ne rade stručnjaci ovog profila, nego se eventualno negdje, kako se to kaže, neformalno obrazovanje, znate. I ti koji se neformalno obrazuju, oni su pred penzijom, da tako kažem. Prema tome, mi, da kažemo, produkujemo stručnjake koji su gotovi i sa obogaćeni znanjem u toj oblasti i mogu odmah da se uključe u reformu javne uprave prelaskom na elektronsku upravu u Bosni i Hercegovini. Odlično. Moram pitati Damira, koje su predispozicije bile potrebne da se upiše fakultet, odnosno koje predznanje ste morali imati, kad ovo, kažem, aludiram na to, koje srednje škole, maturanti koji mogu doći, koji mogu upisati?